Itophiyu daganna dagoomi seeda dirrara kadotenna miicote gashshoottanni uminsa mayimma maafanteenna gobbate giddo polotikunna miinju hattono dagoomitte beeqqonsanna taalo horaameeyyimmansa buuxantukki keeshshitino. Ayimmansa xawishsha ikkino budensanna balchoomansa ayirrinsannikki ikkitono kalaqante keeshshtinnoti qaangannite. Hiwaati gaamo biilloonya daggu kawa uurritino mootimma bayiriidi seera tonaaonse settaa lamala maarote dirinni saffu kawa daganna dagoomu qoosso ayirrisiissinnoha lawisiissanni kaphunni daga waawulsitanni keeshshitino. Tenne gaamo assoote effidhe sharrantino Itophiyu daga assitinno sharronni biilloonyunni dirrite Maqele maaxante gobbate giddo jawa keere huntanno ikkito kalaqate ledote gobbate olantote wolqa aana jawa gawajjo iillishatenni gobba diigate ikkito giddo e'ino. Konne kaima assite gobbate mootimma olantote wolqanni gobba diigamate gatisate qaafo adhitannino leeltanno. Itophiyu daga qaccetenni qaccete geeshsha ka'e konne diina hunateno sharrantanni noo yannara Bocaasa lemiina honse daganna dagoomu barra tonaaleyikki yannara ayirrisate qixxaambanni hee'noonni. Taalloonyu giwisewonsari albaanni hamaamukkote xagarte sa'inori xa kayinni sasu diri kawa sharramme hodhineenna baalunku qaccete worre agurroyihuno xawo dayenna ajinshe la'noyihu gimboolu giddo fuleenna baalunku Itophiyu gobbara taalloommo yannara taalloonye dihasi'neemmo ninke aliidireeti yite heddawori babbaxxitino garinni mukkurranta keeshshitinori tenne tidha hoogge olu giddora eessitinonkeri xa ikkitanni noota la'nanni hee'noommo. Hasiisaahu aleenni ninkella anfoommoreeti, ninkella gashshineemmoreeti, ninkella seekkineemmoreeti, wolu manni hakkeeshshi egenno diafi'rino yitanno lao adegenyate. Togoo lao ka'niro mule umbe ba'nanni. Xa la'nanni hee'noommo aliyye wido juntu ikkito Bero gashshitu yannara assootunni nafa taalloonye huwachisha hoogguro Itophiyu daga dagoomira afansha uynoommo, ayimmasi ayirrisira dandaanno yitanno gari yitaa keeshshitinohano ikkiro insa babbadde keeshshitino ayimma xa koye saiha sase diro mittimmate giddora higge daggeenna baalunku mito miniha mito uurre la''aha assinohu mittee gumulaha ikki yannara ninke togoo taalleenye dihasi'neemmo yitanno hedo amaddinore labbe xaano qolte wirro aleenni sa'e hekkite gashshitara halchite kalaqqino mukkurrama Itophiyu daga mittimmase kaajjishidhanno gede assitinote. Mittimmase kaajjishidhu yannara hattoo assoote iffidhe adhitannokkitanna sharrante ho'litannota leellishshinote. Xaa yannara assinanni hee'noonni sharro taalloonye huwachishate ikkitinota seekke amada hasiissanno. Taalloonye gibbanno wolqa tabaabbarrella hodhineemmo ga'ano yaate. Tabaabbarre hodhate widoonni xaa assinanni hee'noonni juntu millimmo dijuntu hede dayi gedeetina hedeehu aleenni waamamanniiti noohu. Baalunku muli yanna la'inanni heedhinoyinte gede Gobba wolqate gashsheemmo yee Shawanna Beetemengiste daate assino wo'naalshi xaa yannara diloosino. Hakkii sae isi qoqqowi giddo hee'rara nafa dandaamannokki garinni diigamanniiti ha'ranni noohu. Tenne giddo kayi gooffino ilama lowo geya mararsitannote. Meyaahu labbaahu darote gedeeti giggilinohu. Tenne giggishshituti maati? Giggishshihu maaraati yiniro, taalloonye giwe umosi baxxinoha asse Itophiya bero gede gadache gashshara, Itophiyu jiro horrara noosi halcho kaeeti. Aye waaga lubbohano baantona hendoommore assineemmo yitanno mixo amadde ka'ino harinshonniiti xa la'nanni hee'noommo gedii goofo iillitinonsa. Halaale dawino togolla goofa. Tayxeha daganna dagoomu barra Bocaasa lemiina honse gobboomu deerrinni tonaaleekki yannara Dirradawu quchumira ayirrinsanniha ikkanna, Sidaamu dagoomu qoqqowi deerrinni qoqqowu amaale mini qixxeessonni wedellu, meentu, gobbate geerri, fullahaanonna massagaano beeqqitinnowa paanaalete hasaawinni ayirrinsoonni. Tenne gobbara federaaliziime Babbaxxitino daganna dagoomu hee'rate kainohunni Hibire Biheeraawe Federaalizime hasiissaataati wedellu hala'ladu hedo cu'minohu. Cu'meno cu'minowano digatanno. Wedellu yaa haaro wolqa ikkasi kainohunni eelaho noo daga geya iillishate daganna dagoomu taalleenyimmate hee'ranno gobba mitte baxilluyi gala gobba kalaqate assinayirera sanade lowo kaa'lo assitanno yitanno hedo nooe. Sidaamu daga yawo sharro xibbenna sajjuu diri sharro assitayti keeshshitinohu. Xibbenna sajjuu diri giddo dawarose qolaho nookkiha mereerima mangiste kadote gashshooti gashshitanna yawo sentiraale mangiste nugusaawe aggezaazeno ikko dargete yannara sai Yaadigi gashshooti geeshsha nooti Sidaamu daga xa'mo afaamuzete calla qollannaati sa'inohu. Xa kayi soorrote mangiste yannara federaalizimenna bayiriidi seeri uyino kaayyo horonsi'rate Sidaamu daga wolassa dandiinoyi. Tenneno assa dandiinoyihu hala'lado daga ejjeettote sharro, gobbayidino giddoyidi sharrono horonsi'rate soorrote mangisteno abbitino kaayyo horonsi'rate Sidaamu qoqqowo ikka dandiino. Federaalizime Sidaamaho lowo horo uyitinota federaalizimete galata Sidaamu hawaakkitanna federaalizime ba''a hoogate assanno sharro albillitteno sufe harunsa noositaati leellannoe. Mitte paarte mitte groupe dagginoti gobba yize gooshooshe goowaho siiwo worte gooshshanna sa'noommo. Ani shiimu la'ne ደረጃ ጀምሮ እና ባላንቲ ክልለ ባላንቲ ህዝብ settaw yiniti wona lemala lee yiniti ukkule wossante sa'inokkitaati. Daggu gari dancha woraqata ofoltino gari uullara dirritu woyte መሬት አልወረደም። ምሳሌ ኦንተ ክልል ittoro የበላይ ተመልካች ነው። ኦንተንቲ ክልል mayraati አባል ድርጅት የማይሆነው yine xa'mino ብር ሸለቆት ontenta abaale assine mitte wossanna maati yine kayinsoyi xa'mo ani looso amade noommo hakka woyte qajeelshuwano noommona ikonometenna dagoomitte transformation e'inokkita ledo adhe daffa yee qolino ጠቅላይ ሚኒስትርቹ mayyaate hatto yaa ይሄ ፌዴራሊዝም ይሄ ፌዴራሊዝም ያ duuchunkura እኩል የመወሰን ፌዴራል state ኦቹ እኩል እንትን አላቸው። onte kumeno ikko wona ammannoonni geeshsha xibbe kumeno ikko mannu እኩል raa hasiissawo afanna afaa hongate guddaye dikkiteyoona woraqataati keeshshiteyo yaammora hasidheeti. Ninke manni xa'miyo xa'mo no usurray gannay sa'no shinay በረሃ የትግል እንትናቸውም ራሱ የተሳሳተ ነው። ዲወለማና ጫላ ሽታ daggiyona omensa gwaddotana shita daggiyo በረሃ dee'ni yaa dishita daggiyo jibilunni hakko rossiyoreeti di koye wolemana calla shiishishiyona በተለይ shoolu diri kawa nooti mittuno rabshu gobbate ka'awu wolu manni responsible አይደለም። አስራ ሰኔራ kairu 11 ninke ሐምሌራ kaiu insaatilla አይን እርግጠኛ ሆነን እናገራለን። ይሄ ፌዴራሊዝም ዲሞክራቲክ ትሆናለህ። ፌዴራሊዝምን concept ሲገባ anarchist አትሆንም። ስለዚህ ፌዴራሊዝም ninkera hasiissaata hasiissaanaati wona gaddichu kayisiyoti hasiissaata ammanne ammanneemmo Itophiyu dereerinni ሰማንያ ብሔር ብሔረሰብ ይዘን ፌዴራሊዝምን accept እናደርጋለን። geographical ethnic federalism ninkera hasiissaata ethnic ikkiteyoota anfeeti ammannee'nommo dihasiissa yitaari ነው። በእርግጥ ኢትዮጵያ አንድ ናት፣ አንድ ናት። multiculturalism multi linguistic group ይዘን geographically መከለል አስቸጋሪ ነው የሚሆነው። ካናዱ ተካይንሲ አሜሪኩታ ደቡብ አፍሪኩታ ካይንሲ ሀራግ ሆገር dandiita። ስለዚህ በእኛ ተጨባጭ ሁኔታ የ ethnic ፌዴራሊዝም ግድ ነው ከታንቀፈ digalleemmo ዞን ክልል ሮያ dikkitiyo ማነው ወረዱ ዞን ምሳሌ ኦሮሚያ ልዩ ዞን አለ፣ ሌሎች ዞኖች አሉ። ወለ ጎበራ ወለ ክልል ያሉና tenne ethnic ፌዴራሊዝም ግን ግድ ነው ብሔር ብሔረሰብ ayirrinse ledo hanqanfe ha'neemmoti የ ethnic ፌዴራሊዝም ቋንቋ በኃይልን ከማሳደግ አንጻር ወሳኝ ነው። ብሔራዊነት ፌዴራሊዝመte ብሔራዊነት ከሆነ ብሔር ብሔረሰብ mitto ninke baalunku ledo badooshshu dinonke qaalu badooshshi heera dandawo ሀሳበተ badooshshinna ኢትዮጵያዊነትete badooshshi diheerawonke ኢትዮጵያ babbaddawo daga sharrammeemmoreeti qasammeemmoreeti reyneemmoreeti Itophiyu mittimma hagiidhineemmoreeti ninke Sidaamu. Koye daafira tini ብሔር ብሔረሰቦች ቃለ barra ayirrisate alba qolleno safo assine hasaamboonni hasaawi lowo geeshsha hagiirsiisawo. Daga daggewotino tenne hagiidhitawote. Ayiddeno dagano Sidaami daga konnira hagiirraamete. Koye daafira ninke Sidaamu ህብረ ብሔራዊነቴ ammanneemmo ህብረ ብሔራዊነቴ መሪ qaaleno assi'neemmoreeti. Hakku meri qaali Sidaama calla ikkikkinni ህብረ ብሔራዊነቴ መሪ qaali Itophiyaho ikkanno. Itophiyu ህብረ ብሔራዊነቴ mittimma kaajjituro Itophiyuno kaajjado ikkawo. Ninke ledono manni ninke ledono ilama baxxite wole mi'raabaye guto assidheentinna hale assidhe ninke hunneemmo yite xaqqa'miteho woxe xa'minikki ittino woxe kaffalle yinikki gobba duu'nitino jiro kawa qolle yinikki Maganu giwansara Itophiya hunneemmo yiteho manni ka'e huntaa nooha hatti huntaawoti maati? Hakkoye manna qeeltaawoti ህብረ ብሔራዊነቴ mittimma callate. Mittimma heedhuro hoongeemmorino diheerawo. Ixaaliyaana mittimma hunteyo xa kayi konne diinano Maganu hoolaosi huneemmo yinoha mittimma Itophiyunniti kaajjituha ikkiro hooltawo. Sidaamu qoqqowo ikkinohu tini noo daafiraati. Qoqqowo ikkeentinni baalunkunni daganna dagoomittete taalleenya afi'reentinni qaalisinni coyi'ranno gede balchoomisinni baalunku afeentinni umisi balchoominni coyi'rate tamashamaqqaqikkinni qarramikkinni mittu qarri nookkiha aye dargano hariro qaalu baalu ukkulete babbaxxolla ikkinnina baalunku ukkule ikkeyo gede afeentinni amuwuno bire xa Sidaaminya coyi'nanni woyte hobbi ruxxi yinanni mayira mitu qaali mitu qaalinni koffinna ziqqi yinoha lawannaati. ነገር ግን dihattootina baalunku qaalu taalo ikkewota anfeentinni tennenni federaalizimetenni እኩልነtenke taallenyinnetenke anfeenna hee'neemmo gede tenneeti ronsayi hee'noommo. Tini Hiwaati gaamo kaimise hanafe Itophiyaho xiigaho, Itophiyu xiigaati. Itophiyu daganna dagoomi giddo afamaa wedella babbaxxeewo gari gaancete daganna dagoomu mereero baxillu hee'raakki gede assate badheennino albaannino lowo seera gashshite noo yanna gumulantu geeshsha lowo seera loossanni daggu gedensaanni jeefoteno ittiyo saffe diigate fincate widiraati adhinohu. Tenne Hiwaati assinanni sharrora wedellu ispeeshaali wedellu hala'lado qeecha adhe tenne gobbate xiiga ikkitinota Hiwaati gobbayidi diinano mittee mullisidhe gobba diigate assitanni noo sharro wedellu hunate konneeti yinannikki qeecha adhe halaafinnete adhe loosa noosi. Togo yeemmo woyte wedellu xaa yannara gobbate olanto assitawo sharro karsama wolu gari makalaakiyu seraawite taqalaqqara karsama hasiissawo yitawo rayi nooe. Layinkita kaa'la kaa'la yeemmo woyte mundee aa meessi mundee mundee aa sagalete irko assa hakkiinni darame haraa mannira babbaxxiteyo kaa'lo assate dagate hedo cu'mishiishate wedellaho lowo qeecha agadhawo yitawo hedo no. Anino galateemmo. Bocaasa lemiina honsu daganna dagoomu taalloonye ayirrisinno bayiriidi seeri safamino barraati. Itophiyunna Sidaamu daga polotikunna miinju hasatto xa'mo qolanteenna ayirrinsanniha hattono gobba diigate ka'ino Hiwaati juntu gaamo qeelamate deerrira noo yannara ayirrinsanni ayyaanaati. Bocaasa lemiina honsu Itophiyu dagara mittimmatenna taalloonye ikkasi qoqqowu deerrinni barra ayirrinse honsi battalara kayinsoonni. Albano kade gashshino siraati Itophiyaho ane gobbaanni wolu dinosi yaannota amade xa'mo higgaokki gede federaalizimete baalanka batinye daga gamba asse hanqafe batinyu daga xa'mo dawara gede worroyihano ikkiro seeru iima isi yiinote calla ha'neemmo gedenna yaanno gede Sidaamaho miinju xa'mosi qollikki poletiku xa'mo qollikki, dagoomittete xa'mosino qollikki, Itophiyu xa'mono qollikkinni keeshshineenna gadachay keeshshiyonke budine ninke iimi hoo'liteenna ninkeno techo manna ikkine Sidaamu ani ani umo'ya gashshireemmona yaannohunni miinjuyino dagoomittetennino hattono poletikun hekkosino fule techo wolaphiwo barra ikkasinni baxxinoha assaa daafira hawalle tashshi yi'ne yaa baxeemma. Hakkiinni harunsine xaano ikkiro harunsineemmori loonseemmori gateori lowori nootano seekke la'a hasiissawonke. Konne ola gundeemmo wote xaphi assineemmo wote tafanaqqalte mininsayi fulte gobba noori, uddidhaare hooggeori, ittaare hooggeori, mannu irko hasiissawonsari, mulqanteori nooreno ninke gobbate hee'noommori, afi'ne hee'noommori, loosi'ne hee'noommori baalunku towaanteemmo gede kawaanni qole sokka ati sayiseemmahu. Tenne jaddo iillishshayi nooti Itophiyu anga itte qassayi noorino Hiwaati ikkitu budune ikkitukkinni Tigrayete mannino Itophiya baddaleyo daafira maaro assenke yee anga ee kawiichira hige Itophiyu ledo gamba yee tenne buximatenni fushshawo gedeno kawaanni qole sokka'ya sayiseemma. Miidiyu noo daafira fajjiniero Amaarinyunni mitte hige yeemma daafira fajjo xa'mireemmo. Bashsho sa'noommo doogo addi addi dhagge afidhinotano ikkituro yanna yannate kay ikkito woyyaabbanna mittimmanke taalloonyu miizaani iima uurrisi'ne aarrisamme ku'u ko'oye mogaunna ajishe la'ao gari ikkikkinni hee'noommowa wo'munku aarrine woleno aarrinse horonkenna hornyankeno hakkuyi deerrinni uminke umonke gashshineemmo raginna guti heedhawonke xaadi barera gutinni halamme gashshineemmo gari seera wodhine seeru massagamma hananfoommo yannaati. Konne ikkino daafira daga dagoomu barra aarrisa yaa mittimmanke kaajjishate yaate. Mittimmanke giddo taalleenyenke agadhe harate yineeti adhinayihu. Tenne kunni gari aarrisa hasiissino korkaati hakkuyi barri albaanni Itophiyaho noo daga dagoomi kiirotenni bati'rinohano ikkiro assine la'naa dangoye gara la'neemmo wote mito tenne gobbara qeechu noosikkihu gede hattono afe hee'reenna hawanyu gede mitootu kayinni umonsa busullenna tenne gobba annuwa gede kiirteenna taalu barera taalle co'nayikkita budunna afuu taale leellawokkita taalle hee'ne hawaaxamme maafamme badhe hinge gante wolootaho anga ganna sayinsoyi barri kiirre difullayiho. Tenne giddono ikkiro hatto yineenna daga dagoomunna bocaasu lemiina honsunni kaajjishi'noommo baariidi seerinke giddo nafa taalloonye worroha ikkirono saiha sasu diri albaa noo yanna baala la'neemmo wote busullaaddu afuunni taalloonye utenke kayinni assootunni ho'liteenna bero geya taalloonyu xa'mo ikkanna taale leellate taalo horonsi'rate sharrammaa keeshshinoyi dhaggeeti qaaga dandiinannihu. Sidaamu daga gobbate giddo noose taalloonyinna horaameeyyimma buuxantanno gede sharranturono seeda yanna gadachante keeshshtinnoti taalloonyese soorrote mootimmanni buuxisidhe wole Itophiyu daga ledo mittimmatenna roduuwimmate hee'rate kaayyo afidhino. Konni barrinni. Techo barra ayirrinseemmo wote Sidaamu ayirrisanno ayirrisanno woyte baxxewo barraati tewo barri. Daganna dagoomu mittimmatenni seerasi kaajjishi'rino barraati ayirrinseemmohu. Konne seera kaajjinshi woyte daganna dagoomu mittimmatenni kaajjishinohano ikkiro seeru kaajji garinni seeru giddo worroonni garinni daganna dagoomu baalunku mittimmatenni horonsira sainoha ikka hoogasinni lowo gadachinna poletiku hekko iimasi sa'eenna qarrunna mitiimmatenni xa'mosi dawarosi higgukkinni huluullamay keeshshinoti baalunkura qaagantawote. Konni gedensaanni huluullamay dawarosi qola hooggennasi qarramino manni sharramino sharronni ninkeno Sidaamu xibbenna sajjoo diro sharramma hee'noommo sharro dawaro afidheenna layinki doycho tenne bocaasa lemina honsunni daganna dagoomu ayyaana ayirrinsayi barra ayirrinsayi hee'noommo. Dagate rodiimmate mittimma dagoomu mittimmaraati yaanno massago qaalinni ayirrinsayi hee'noommona techo ninkeno uminke qoqqowo uurrisi'ne uminke mangiste uurrisi'ne dagate giddo xa'mo qoltawo siraoti kalaqami woyte xa'monke hingeenna konni gari biinfe gamba assine ka'neentinni baalanka hanqanfe amandeemmota leellishate baalunku mittimmate dange ayirrinsayi hee'noommo daafira Hawalle tashshi yii'ne, hawalle tashshi yiinke yaa baxeemmo. Tenne giddo Sidaamu baakki bassaati afi'rinohu. Ayinni xe'inokki daga afi'rate afi'raame, afateno egennaame, wole daga ledo taalte hee'ra dandiitawoti, taalte leella dandiitawoti, teyo la'noha hee'noommo taalloonyu kaayyo giddo Itophiyaho Tophiya gatisate assinanni sharrarono ikko qooxeessisenna balchoomase agadhite leellitanno ikkitono ikko mitene kiira dandinanni hee'noyi daga bero kayinni taalloonyu bai yannara badhera qolleenna hawante keeshshitino dagaati. Taalloonyu hoogaa wote hattolla ikkinanni. Ayirrisama hooggaa wote, taalle gallayi galtenna jirte hooggaa wote, Kaayyo gede albaa saihu wole kadanna miicanna maafammeeti hee'nayihu. Tini ikkito jibbaata ikkitawo gede kunni ka'a daggawo qansichi baalu ayimmasinni aje leellaahanna aje leellinoha laweennasi isi umisinni maafamanno garinni ikkikkinni Itophiyu gutihu Ninke baalunku Itophiyaho yinanni gobba kalaqi'noommori, Itophiyaho hee'neemmo daga dagoomaati yitawota anfe, ninke Itophiyaho hee'neemmo daga dagoomu taalo dagaati, taalo barera taalle leellineemmoreeti, taalle coy'neemmoreeti, ayirrisammeemmoreeti, hasiisawo darga irkisammeemmoreeti, halammeemmoreeti yinanniti giddonke galteenna dininke Sidaama callahona wole daga dagoomirano tini loosseenna Baalunku guti gobbaati yinummo geeshsha guti gobbankera heedhanno kaayyo gutu horoonsi'neemmota, qooxeessinkera ninkewa heedhannota kayinni mitte wolqa anga worte gadachitanna hooltaanketa ikkikki kalaqamunna uminke kalaqi'noommo jiro umi'ne uminke ma'line amaa'line fa'line halanshi'neemmonna horoonsi'neemmo garinni hattono kayinni dagoomunna daga mimmiitoho irkonna jiro ikkinoommotano anfe wole daga dagoomi ledono fiixoomme, malamme, amaalamme ledo hee'neemmo, ledo adonna buuro ikkine baxillunni hee'neemmota, baxillu giddo mittimmanna taalloonyu hee'riro heeshsho baalunkura biiffaota, Tophiyinkeno kunni ale hige lophaata seekkine amada hasiissawo, ga'ara daggawo ilama Xa techo anjete noo wedellinna ooso tenne gobba ragidhaare ikkansanni sayinseemmo sokka, rosiinseemmo rosichi maatto, hibbo, dhaansu, albaa hee'noommo annu, ama, ille fa'nino roduuwi rosiisaa rosichi hee'riro Itophiyu ninkeho. Itophiyu gutiho. Itophiyu gutiho yaa kay taalloonyu hee'nayiho. Roduuwu ledo roduuwimmatenni irkisamate hee'nayiho. Mittu hooffaadihu dino, mittu aliidihu dino, mitte guti barera taalle. Annu annisi qaera umosi dandee, kunni gari aarrisamme miizaana agarre hee'nayiha ikkinota baalunkura rosiisa hasiissawo. Tenne assinaa hee'ne kay guti gobbano guti agadhinayita ikkitinotano ilamate sayisa hasiissawo. Wodana assitinoero ninke ayimma xawissawo mazumure giddo ninke Sidaamu Itophiyu gobbara gaadaanote. Itophiyu mittimma agarate, qoossonke kisaari daanno wote sharrame ho'late, Itophiyu mitte assa sharrora albisootaho ikkina worre la'neemmore di-ikkino. Worre la'neemmore ikkinoommokkita xa kalaqantino gobba diigate harinsho giddo assinanni hee'noonni sharrora Sidaamu assanno qeechi umihonna kiirre kullanniho. Kuni diteoda tini daggeenna wodhinoommo wodhooti, ilamateno sayinsanni ha'nanni hee'noommo harinshootina alba annuwinke assitanni dagginota ninkeno diru fajjinonkeri anfoommota dagganno ilamara sufantanno garinni mazumurenke giddo nafa wodhinoommo akateetilla ikkanno. Konni garinni gobbankeno mitteenni ninke uurrisi'neemmota, ninke agadhineemmota, ninke tuuqi'neemmota, gobbankeno ninkera seesankenna ayirrinyenke ikkitinota ikkitino daafira gobbanke gatisatenna gargarateno albisootanna ninke gobba ikkitino daafira waaga baanteemmorella ikka hasiissanno. Hiwaati sharramate assinanni sharrora Sidaamu assanni noo gaadi jawaata ikkasinna gobba diigamate gatisate assanni noo beeqqo jawaata ikkase ayyaanu battala aana kayinsoonni. Konne ayyaana ayirrinseemmote baxxeewo barraati ninkera. Gobbate deerrinni Hewaati yinanni budune kalaqqewo qarri iimaho hee'reennaati konne ayirrinsanni hee'noommohu. Konne ayirrinseemmo'ne woyte babbaxxitewo loosu qeecha baalunku beeqqeenna olaho haraahu olaho haraa gede, mundeesi aannohu mundee aanno gede, Ga'labbosi agadhahu ga'labbo agadhawo gede, Zammateemmo anino mare kaeentinni mekkelaakkeyu qotira uurre kaeentinni albaanni qasameemmo yaanno qasamanna miinjankeno lossinay latishshankeno harinsay ayirrinseemmo ikkitino daafira techo barri baale baxxeewohati assawosino. Itophiyu diigamawo gede Itophiyu ane gobbaanni dino, ani gashsha hoogummoro Itophiyu hee're didandaanno, ani insa giddo hee'ra hoogummoro bashsho gashshoote hekki yaa hoogummoro hee're didandaanno yaanni tugewonke ola makalaakiyu saraawite iima iillishewo jaddo Itophiyu daganna dagoomu iima iillishewo jaddo ayirradu Dokter Abiy Ahimedihu albaanni hare gimbaarete olameemmo Itophiyu dagara ani reenna barru fulonsa yee hare olamayino yannara assitino daafira lowontanni baxxitinota assitawose hawalle tashshi yiinke hattono jawa dagate assaawahanna malawoha anenni roore daga'ya yee kaeentinni hedawaha afi'noommo daafira isi qotira uurrineemmota Sidaamuno hala'ladunni leellinshe sa'noommona hawalle tashshi yiinke, hawalle tashshi yi'ne yaa baxeemmo. Assinanni hee'noonni sharro xa qeellete xillicholla hinge sa'noommona xaano muccitinota dikkitino. Assinanni hee'noonni oli nafa kunni gari qeellete xaphi yaannoha ikkiro diigantino gobba qole mina, daramino manna minira qola, ba'ino jiro loonse riqiwa lowo coyeti agaraankeho. Konne ikkino daafira albilicho agaraanke coyeno bero gede hirba mitto assi'ne kaajjine mittimmankeno mitte wolqa ikkitawo garinni qineessi'ne gobbanke marro qole minate bainore qolate jawaantoommonna feeffantoommore ikkino qooxeessanke baalunku agadhino junture kayinseemmo wote ko'o fafe noo junta calla ikkinokkitano kay hawa dihasiisanno. Fafe noo junti rumushsho kalaqire koye ninke qooxeessirano lowo hamaamukko loosanni no. Juntaho soqqantara qixxaabbinori, juntu qeele daannoha laweenna biilloonye adhate beellantinori koye Sidaamano noota hawa dihasiissanno. Addi addi garinni Ameerikaho yannate geeshshi mootimma tini noo mootimma mannu gobba gale doodhiti, mannu huurose uure suffoe yiiti, kayinni ise ubbaa noona, iseno xiibbe juntu kartaa noona, juntu kartaa wote gashshaahu kalaqamaana gashshoote yannate geeshsha gashshinanni garira komite uurrisi'nona yite Ameerikahonna juntu noo qooxeessira hee'ne kalanqoyi hayyonni koye Sidaamano hattoo looso loossiyori hattee wolqa halashshidhara wo'naaltaori noota seekkine anfoommo. Ki'neno diaffinoyitaati dinoe. Ikkeennano Sidaamu kayinni juntu sokka adhe daye kowiicho milli yaannohura halamaaha ikkikkinni Sidaamu junta umosi effire giwoommo yaannoha addi addi yannara dira fule gobba gale huurosi macciishshiishe allaggicha hirbisi masise jajjarsiyo Sidaamaati. Woxisi, gocisi, bootisi, handisinni hasiisaore baala tenne sharrora fushshiranni fajjosi leellishanni noo dagaati. Ikkino daafira juntu marro hige daara horonta fajjitannokki dagaati. Juntu sokka adhe soqqamanni milli yaannohu hee'riro techono hakko Sidaamaati. Sidaamu kaayyo diaanno mannaati. Sidaamu xirchi busha assaahura diinjawo. Mittimmate su'minni daga miicate assinanni assooti adhamamooshshe afi'rinokkitanna daganna dagooma hanqaffinno federaaliizimete gashshote amanyoote sufisiisa doorshu nookki hajo ikkaseno battalate kayinsoonni. Mittimmate su'minni ayimmanna ayimmate babbadooshshi dino yite kaaddawo wolqubbano adhineemmokkire ikkinoommota seekke afa hasiissanno. Tini mittimmate mazumurenni daga dagoomu dino, daga dagooma lawanno badooshshi dino, afooho yinayiri dino, afuu mittoho, budeho yinayiri dino, budu Itophiyaawete mittoho yinaa rosiinsa abbinoenke ikkito Itophiyu giddo diloossi. Hakko gari sabbanka dangoyi harinshonni mittimmate nayi doogonni anga worre anga worroyiwa hekko kalanqe daga dagoomanna ayimmasi qaesira qachisira gadadinsa ha'nayi harinsho marro dihiggawote. Hattee iima diriddire dinonke. Kuyi daafira hasi'neemmohu mittimmanna taalloonyeho yineemmo wote dimokiraasaawe, federalaawe mittimmaatilla ikkina waajju woraqati gede mittimmate su'minni wolu gulufara dandaanno injono kalaqaaha ikkinokkita aliidi seerinkeno tenne seekke woraaha ikkino daafira mittimmanke giddo ayimma babbaxxitino ayimmano noota babbaxxitino ayimmalla amandayi amadooshshi taalloonyunna baxillunniha miizaanasi agarinoha ikka hasiissannota kunni ka'a Itophiyaho hee'rara hasi'neemmo siraatino koye ikkinota afara anfokkihu afara tenne egemmantasikkihu egemmantasira xawinseeti dhaansa wora hasi'neemmohu. Wole doonni kayinni ruukkilleno dihasi'neemmo. Ninke qachira daggootinke, ninke calluulla hee'neemmona yitaotino yaraddu manni wi'laatilla. Manna ikkinummo geeshsha qachinke diruukkado, kalqe baala ninkete. Egennonkenni qachinke fulle hala'lado lekkanni, hala'lado egennonni, hala'lado wolqanni, hala'lado jiro afi'ranna ita hasiisa. Kunni gari feeffatalla hasiisawo ikkina ninke qacha daggootinke calluwulla hee'neemmo yitaoti mimmiito xiibbaonna gibbaoti hakkii ka'e sa'ino bassubba hangaarte giwanshiishshara wo'naaltaa wolqano hattino wole mitiimma afidhinota ikkitino daafira hattino alba hige dodate hokkolsitawo hayyo ikkitino daafira hattoo harinshono iffi'ne gimbeemmota baalunku amadinkero danchaho. Kunni daafira Sidaamahono ikko Itophiyaho woyyitawo yine hendeemmoti taalloonyu mittimmaati. Ayyaanu amanyooti aana babbaxxino wosini leelle sokkano sayisino. ብሔር ብሔረሰቦች በአንድነት ተነስተው ሀገራችን እኛ እያለንበት በእጃችን አትፈርስም በማለት በአንድነት በፍቅር ቆሞ ከጀግናው ሰራዊት ጎን ቆመው ሀገራቸውን ከአሸባሪው ቡድን እጅ በማውጣት ወደ ጀመርነው ልማታዊ ጉዞ እንድንሄድ በርካታ ስራዎች እየተሰሩበት ያለበት ጊዜ በመሆኑ ሁላችንም እንኳን ደስ አለን እንኳን ደስ አላችሁ እያልኩኝ ከጥቂት ጊዜ በኋላ የጁንታውና የሸኔው አሸባሪ ቡድን ጉድጓዱን አርቀን ቆፍረን የምናቀብራቸው ሩቅ እንዳልሆነ እያሳሰብ ባለንበት ሁላችንም ተረባርበን ኢትዮጵያ ሀገራችን የብዙ ብሔር ብሔረሰቦች እንደሆነች በአቅማችን፣ በጉልበታችን፣ በንብረታችን ሀገራችን ጎን ቆመን እንደምንሸኛቸው በጥቂት ቀናት በኋላ ግን በማይታወቅ ሰበር ዜና እንድንገናኝ እየጠበቅን ህዳር 29ን በድሬዳዋ ስናከብር በአዲስ ምስራቅ እንደምንገናኝ ተስፋ በማድረግ ሀገራችን ባለንበት እየጠበቅን ጸሎት እያደረግ አብረም እያከበር እንደጀመርነው ልጆቻችን ወደ ጦር ሜዳ እየሸኘን የሚያስፈልገውን ትብብር በሙሉ እያደረግን ክልሎች አንድ ሆነን ህብረተሰባችንን እያደራጀን ኢትዮጵያ ሀገር የብሔር ብሔረሰብ መናሪያ እንደሆነች ኢትዮጵያ የምትባለው ሀገር ብሔር ብሔረሰቦች ከሌለች ዋጋ እንደሌለው ትርጉም እንደሌለው ለጠላቶቻችን እያሳየን አብረን የጀመርናትን የለውጥ ጉዞ እንድንራመድና እኛ ኢትዮጵያውያን ለስንዴ የማንገዛና ሰርተን ስንዴ ለኤክስፖርት ማቅረብ የምንችል በመሆኑ በተግባር ማሳየት አለብን። ምግቧ ማለ ምግቧ ማለ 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 ምግቧ።